Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i si o tatou atunuu, a o feagai ai foi i tiute ma faiva i le faaiuga o lenei vaiaso. Usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Faraile, 20 Ianuari 2023. Ia a tatou tala tomua, ua i ai se tasi o le aufaigaluega o le falepuipui Tanumalala ua faamalolo le tumau i lona tuuina atu o se telefoni i se pagota o lo o tuli lona faasalaga i le falepuipui e faaaoga e fai ai ana telefoni. Ua faamaonia le faia o suesuega a le Ofisa o Leoleo i lea mataupu. Pe faamata foi o i ai ma nisi o le aufaigaluega o lo o faia foi lea tulaga e tasi. Ua faamanino ai e le Sui Komesina o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, e le faatagaina ona tuuina atu e se isi o le aufaigaluega se telefoni i se pagota ona o puipuiga o le saogalemu. E i ai le avanoa e faaaoga ai telefoni e fesootai ai i aiga ma loia ma ua maea ona faataoto e le Ofisa i lona faaaogaina, peitai, o le ave faanana o se telefoni feaveai e le faatagaina. Ua talosagaina e le faipule o Vaa o Fonoti ma Uusi o Osi Puepue Mai se vaalele feoloolo i le va o Samoa ma Tutuila. Taua e le faipule, o lea vaa e tatau ona tauaveina ai se pasese e 35, auā e mafai ona tauaveina pasese e lua a vaa laiti o lo o i ai nei. E mafua lea tulaga ona o le toatele o le atunuu e fai malaga i le va o motu e lua. O le talosaga, ona e i ai nai tinā ma tamā matutua o lo o femalagaai i le va o Samoa ma Tutuila. I nisi o tatou tala, ua faailoa e le faipule o Faasaleleaga 4, Tea Peato, lona agaga moni e na te manao i le fealofani ma maua le agaga o le galulue faatasi ina ia alualu i luma le atinae o le Malo. E leai se isi e atoatoa i luma o le Atua, peitai, o le fai mea fiafia e maua ai le manuia ma le atinae lelei o le atunuu. O le tele o vaega o le saunoaga a le Minisita i le Palemene na agai lea i le taumafaiga o le faafiafia o faipule, pei ona molimauina i ana saunoaga malie, faamalosiau ma faalototele. Ma na faaiuiu ana saunoaga i le talosaga i le fia faaleleia o le falemai i Tuasivi ona o le falemai autu lea o le auaunaga tau soifua maloloina i Salafai. O le matagi afa o Ailini po o Irene, e le o aafia ai Samoa, e pei ona tuuina mai i lipoti o le Ofisa o le Vaai Tau. O lenei matagi afa, e leai sona aafiaga iā Samoa, peitai, o lo o faamalosia pea lapataiga i timuga mamafa ma faamalosia fautuaga o lologa. O le a timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala. E tō faatautau savili i taimi o timuga e ono i ai tafega ma eleele solo. Ia, e faaiu atu foi a tatou Puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. O mo mea fefaatauaiga o kasa o oga. O le mataupu lena, o le mataupu e pau tonu ai i lalo o tiute tauave o le Matagaluega o Siosiomaga ma Fuagafanua. Lea sa i lalo o Fiame, ua toe la la avatu lau e lau faamatalaga muamua. Ou te sa ou faaalia ai, o le laga soo e Laauliamea ia, o lea ou te vaai atu, o le faufauga o le mea lea e faasaga ia Fiame. Aua o lea na te iloa lelei, o le taimi lea na te laga mai ai mea ia, o taimi sa sa avea ai Fiame ma Minisita i totonu o le Kapeneta i le faigamalo lenei a le HRPP e vaaia mea ia. Lona uiga, e faaufiufi foliga e agai mai le HRPP. A le mea moi, o la e agai ia Fiame. E aofia ai foi ma mataupu ia ou te vaai atu, lea na laga mai e taua e le Minisita o Tupe i le sailiiliga e fai i o i le malae vaalele lea i Aleipata. Lea sa tali manino i ai le Minisita o Tupe i totonu o le o le Palemene. Ia, o le tasi lena mea o lea e agai i ai suesuega ia mo mea o okika ia forensic. Ma ou te fesili pea, fesili pea, fesili pea. Na mea ua koe na aumai ia e okika ngai fai suesuega. Po ua iloa ea ua taofi e maua ai i le ova. Aumai, aumai e fai suesuega. O lea foi ou te masausau, e le iloa po o na ona ave o le afa miliona lea, ae uma atu ua nofo ma faaaoga i se isi mea mo e fai ai latou campaign. Na o mea eleelea uma lea mea kuluku, fai lea mea kuluku, fai makilatila, a o lea e matamata ia public servants, tagata faigaluega a le Malo. Ua leva ona taotaomia i lalo o Tulafono, aua tou te faia mea ia, mea ia e solitulafono. E aua ne i faaaogasese tupe a le atunuu. E le o ni tupe a le FAST, o tupe a Samoa, Samoa atoa. O le mataupu lea, lea laga e le matou vaega i faiga o laisene. E matua le malamalama le Sui Palemia i le tulaga na fai ai mo laisene o pisinisi. O le faalavelave lea mo mea o le Minisita, e le i faigaluega faatasi i totonu o le Malo. Ae alu atu avatu lona fia atamai. E o lona uiga ua manao e alu e fai galuega ia, galuega ia a tagata ua leva ona i ai le poto masani. E leai ma se atamai, leai ma se poto masani o i ai i le Sui Palemia na te faia ai ia ni faaiuga faapea. So o se Malo, o le isi lea faiga faavae taua tele, ia e taumafai e faigofie, e faafaigofie ia mataupu uma mo tatou tagata. Faafaigofie. O le faalupega, o le faaupuga faa-Peretania o le mea lena, o le one stop shop. O lona uiga o le one stop shop, na o le tasi lava le ofisa o le Malo e te alu i ai. E faatino uma ai lava i na mea uma, e te le toe alu i se isi ofisa. E pei lava toeaina foi lea e sau mai Savaii, sau mamao mai sana mataupu po o le alaga, ae alu atu i se ofisa, taumafai loa lea o le ofisa lena e fai uma ai lava mataupu ia e talanoa mai ai le toeaina, nai lo le mea lea, ia, o le a ou faia le mea lea na alu ai le ofisa o le vai. Ia, ae faapefea le mataupu o faamasinoga? A uma ona e alu i le ofisa o le vai, ona e alu lea i tai i le ofisa o le faamasinoga. I le tulaga la o le one stop shop i mea tau pisinisi, i le itu o suesuega i mea tau mea o aka, mea uma eseese faapena, e le o le taumafaiga lena a le Malo mai lava i aso ua tuanai, ia tasi lava le mea faafaigofie le mea e te agai. Le mea lea ua faia e le Sui Palemia, o se faiga ua toe toso ai le tatou Malo i tua i le 50 tausaga talu ai. O le matua tele o le vevesi lea la i ai, aemaise le mea lea ua sau nei, e fia matamata, lona uiga, e fia matamata i le fanua o ai, po o ai lea e fai ai le pisinisi. O le fia matamata ia, ae matua leai ma se tulaga e tatau ai ona tilotilo fua ia i mea o la e fai e le aufaigaluega a le Malo. O le umi e mai le taimi e amata mea ai se tagata o fia fai sana pisinisi e maua sana laisene, e faamaumau i lalo o faamaumauga a le Malo. E o gave foi le faasalalau mai fafo. E leaga e foi ia mo mea o publications faapena. Faatulaga mai ai la le Malo, e fia aso e faatali. O tatou pe 3 pe 6 masina i aso la. O faatali le taimi e talosaga ai ma le taimi e maua mai ai lau laisene. Na maua tatou i lalo i le 600 o atu i le leaga tele. Tasui loa tatou faiga, sau lava mai le lo i le 50. Ia, ou te iloa la e uma loa le mea a le alii lea, toe palasi tatou i lalo i le numera 600. E faasalalau la. E tilotilo i ai le aufaipisinisi i fafo o omai e fia faia latou atinae i Samoa nei ma maua ai galuega a tatou fanau. E tilotilo loa i le ituaiga mea lea. Atili ai loa ona sosola ia pisinisi i fafo e le omai. E manatua foi o le tele ia o le aoga mo pisinisi nei mai fafo e omai e maua ai galuega a o tatou tagata. Ia, o lenā se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe fetapa'i i le vaiaso oi muamua. Faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.